Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho tópiku maka prosesu akizisaun ba asaun Timor Telecom ne'ebé daudaun ne'e hanesan ita hotu akompaña públiku. Daudaun ne'e kompañia Eto LDA daudaun ne'e sai mós hanesan na'in ba asaun husi kompañia Timor Telecom. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu akizisaun no aprovasaun ne'ebé ANC fó ba kompañia Eto hodi sai mós asaun ba kompañia operadór Timor Telecom iha Timor-Leste, ha'u sei halo entrevista ho Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasaun, Señór Flávio Cardoso Neves. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba. Señór Prezidente, hanesan oras ne'e daudaun ita akompaña informasaun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha públiku kona-ba Autoridade Nasionál aprova ona ba proposta ka pedidu husi kompañia Eto LDA, ne'ebé sai mós na'in ba kompañia operadór Timor Telecom. Ha'u hanoin di'ak, tempu ida di'ak ha'u bele esklarese tan komunikadu imprensa ne'ebé mak sai ba iha públiku atu fó-hatene katak prosesu akizisaun ne'ebé mak ita hotu rona ne'e hahú ne'e kleur kedas ona. Ne'ebé mak kompañia be saida be Oi, ne'ebé mak ninia base ne'e iha be brasileiru ne'e, hakarak fahe ne'e desde be 2015. 2015 ne'e prosesu ne'e la'o ona, ha'u ne'e parte barak mak tama iha ne'ebá, mas la konsege, to'o ikus ita mós hatene iha fim de mandatu oitavu governu mós tama ona ba halo negosiasaun, mas la konsege tanba iha prosesu tanba Estadu. To'o ikus ha'u hanoin iha prosesu ne'ebé diskusaun kle'an, diskusaun naruk, haree husi parte hotu-hotu, entaun governu mós la iha interese atu be foti asoens ne'ebé mak Oi halo, fó mai iha be governu. Entaun prosesu ida-ne'e la'o, ne'e ha'u hanoin Eto hahú prosesu ne'e tuir prosesu ne'e desde 2015. Ne'e tuir nafatin. To'o ikus ha'u hanoin prosesu ne'e hahú iha ne'ebá, sira komesa tama iha negosiasaun sériu, ba iha tama iha ne'ebá ne'e, iha be 2025, kuaze tinan ida sira halo negosiasaun. Entaun, tinan kotuk. Tinan kotuk, kuaze tinan ida tomak halo negosiasaun, depois hetan konkordánsia ida ne'ebé maka Nilton hakarak, se timoroan ida hakarak foti asoens ne'ebé maka 57.0%. Agora, bazeia ba ida-ne'ebá, prosesu ne'e sei prosesu komersiál ne'e, direitu sira-nian atu halo negosiasaun hotu-hotu. Agora, bazeia ba iha dekretu-lei númeru 15, 2012, ne'ebé maka hatete klaru iha artigu 35, dehan katak kualkér tranzasaun, akizisaun ne'ebé mak liu husi 10 milhões, ne'e tenke hetan aprovasaun husi Autoridade Nasionál de Komunikasoens. Agora, sira halo tiha sira-nia negosiasaun entre kompañia, business to business, depois sira halo prosesu ne'e hatama notifika. Ha'u hanoin be legál husi be kompañia rua ne'ebé mak sira halo negosiasaun, Eto ho be Oi, entaun sira hatama ona notifikasaun ba ANC, dehan interese, akontese negosiasaun ne'ebé maka envolve parte rua atu tama iha prosesu akizisaun ne'ebé maka ho montante 57.6% nian. Entaun tama iha ne'ebá, ha'u hanoin ANC haree dokumentu, bazeia kontratu sira-ne'e haree hotu, ba ANC, kualkér desizaun ne'ebé maka Autoridade Nasionál atu halo, primeiru nia tenke halo konsulta públika. Ita haree asuntu ne'e, asuntu ida ne'ebé maka mais liu iha razaun komersiál fuik, entaun nakonu liu, barak liu iha ne'ebá. Entaun ita hili parte relevante ne'ebé maka ita atu konsidera atu hetan sira-nia be hanoin. Entaun ita foti ba MNO tolu, operadór tolu, mobile network operator tolu, ne'e mak Telkomcel, operadór, tantu Timor Telecom, ho Telemor. Iha ne'ebá ita envolve Timor Telecom, tanba nia hanesan operadór ida mak eziste hela ho sistema ne'ebé maka agora sira uza, entaun ita husu mós sira-nia opiniaun. Agora, iha parte be governu mós ita hatene muito bem katak iha governu mós iha asaun ba. Sai mós asionista iha Timor Telecom ne'e kuaze 20.59%. Entaun ita hili ba Ministériu Finansas, ho Ministériu Transporte Komunikasaun atu be husu sira-nia hanoin ba konsulta públika ne'e. Ita fó iha ne'ebá, depois ita haree tempu, tanba iha kontratu ne'ebá mak entre sira atu tama iha prosesu ba ne'e, i sira fó ne'e tempu ne'e kuaze 30 dias. Entaun ita halo konsulta públika, hetan hotu sira-nia hanoin, mas simu hotu sira-nia resposta. Depois bazeia ba ita analiza, to'o ikus ita, ha'u hanoin iha dia 23 de fevereiro de 2025, board, hanesan membru Konsellu Administrasaun sira halo reuniaun, bazeia ba dokumentu sira mak tama, ita haree hotu, entaun ita halo deliberasaun atu aprova prosesu akizisaun refere. Agora, prosesu akizisaun ne'e hotu ona, ita hetan aprovasaun, entaun sira sei kontinuasaun ba tahap, etapa tuirmai, ida-ne'e mak hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, prosesu ida be hanesan be kompañia oin ne'ebá, iha ne'ebá ne'e, sé mak tama iha ne'ebá, ninia asionista ne'ebé maka tama iha ne'ebá, maka hetan hanesan be kobre husi oin ne'e, iha haat. Iha ne'ebá PT Participações, iha ne'ebá Fundasaun Oriente, harii Sosiedade de Dezenvolvimentu Timor-Leste, do Portugal Telecom International Finance, ne'ebé maka iha sira edifísiu hotu-hotu ne'e Portugal. Agora sira-ne'e mak tama konta asionista hamutuk 57.6 ne'e. Tanba ne'e mak asionista ne'e Oi, kompañia ida be Oi ne'e, kompañia ida ke boot. Mas nia mós tama ona falénsia ne'e, ha'u hanoin be Tribunál Brasileiru fó ona desizaun dehan nia tama ona iha be saida, falénsia, taka totál. Entaun, ida-ne'e maka haat ne'e maka akumula husi be saida. Ne'ebé agora ba ha'u hanesan be prosesu ne'e ba ANC, ha'u hanoin ita hatene muito bem ona, agora dehan katak sé duni mak iha asionista iha Timor Telecom, ita hatene. Iha, ita hatene nia kantor office mós iha ne'e, ita hatene muito bem ne'ebé ba ha'u, ANC haree buat hotu-hotu liu, tuir sira-ne'e. Importante mak ne'e. Ita hotu-hotu hatene katak Timor ne'e uza saida, prinsípiu be buat ida liberalizasaun. Kompetisaun livre ba ema hotu, kompetisaun merkadu livre ba ema hotu. Tanba ne'e maka ita espera katak dezenvolvimentu setór ida-ne'e ne'e, atu bele haree nafatin espíritu, labele lakon espíritu ida-ne'e, kompetisaun, labele, merkadu tenke livre nafatin, ita espera. ANC nia knaar importante ida mak atu jere kompetisaun ne'e ho di'ak. Prezidente, kona-ba konsulta públiku ne'ebé ANC halo antes atu foti desizaun ba prosesu akizisaun ne'e. Konsulta públiku ne'e ho objetivu atu halo saida? No rezultadu konsulta públiku ne'e, ikus husi konsulta públiku maka pontu importante saida maka husi ANC identifika iha prosesu konsulta públiku ne'e, no ikus hili Eto LDA sai mós na'in ba kompañia operadór Timor Telecom, ne'ebé daudaun ne'e hanesan ita-boot sira aprova akizisaun ne'e. Buat rua tenke iha. Prosesu Eto sira-ne'e proteje buat ketak ida. Oke. Konsultasaun públiku ne'e hanesan be prosesu ida, maka kuandu ANC atu foti duni nia sei rona. Rona ema sira-nia opiniaun, rona saida, mas naturalmente, saida, konsulta públiku ne'e rezultadu ne'e fó dehan aprova. Ha'u fó ezemplu, hanesan uluk Timor, ta governu Timor-Leste atu be akiza, atu be foti asaun ne'e, e tama kontratu ne'e. Prosesu ne'ebá ne'e, ha'u hanoin hahú uluk ne'e, ha'u hanoin dala ruma ANC ladún envolve ne'ebá. Mas depois de ha'u tama, prosesu ne'e ita saida, ha'u mós konsege halo konsultasaun públika kona-ba governu atu sosa been ba. Maibé sete la rona. Dala ruma konsulta públika ne'e hanesan ne'e, ema balu simu, mas sira la fó resposta. Tanba sira sente la saida. Tanba ne'e mak atu ha'u mós halo konsulta indústria. Indústria ne'e ba parte relevante sira, ISP sira-ne'e, internet service provider, kompañia sira ne'ebé operadór, Ministériu Justisa, sira balu sira ita rona hotu sira-nia hanoin. Depois ha'u husi sira-nia ne'ebá ne'e, ita bele hatene katak sira-nia konkluzaun ida de'it. Sira atu hatete dehan katak governu hatene muito bem desizaun saida mak atu foti Timor Telecom. Ne'e signifika aprova. Agora, kona-ba be prosesu ida atu sosa ne'e depende fali desizaun husi ne'e, waktu ne'e governu atu sosa, governu prosesu mós diskusaun ne'e tenke ser iha liuhusi Konsellu Ministru, depois hotu-hotu hatene katak la saida, entaun ba la sosa. Entaun, ohin ne'e tama ona negosiasaun fali ho Eto. Eto mak konsege tama ona ho prosesu ida ikus liu, mas ne'e mós ita halo konsultasaun públika. La ema hotu, mas ita hili parte relevante balu ne'ebé maka presiza ita rona sira-nia hanoin. Ministériu Transporte Komunikasaun, Ministériu Finansas, hanesan governu sira asionista, hanesan sai mós asionista iha Timor Telecom ne'e, depois iha operadór tolu ne'e, sira-nia pontu de vista, sira hanoin hanusá. Por ezemplu, sira balu hatete dehan katak bele sosa, mas be entre operadór balu iha sira iha kontratu, entre sira ne'e bisnis, bisnis. Ne'e problema ne'e ita bele haree hotu. Entaun, iha durante konsultasaun públika ho governu ne'e, saida opiniaun governu ba pedidu Eto nia rasik oinsá? Ne'e, ida-ne'e halai liu ba komersiál, artinya governu nia pozisaun mak ne'e, bele prosesu bele saida, la iha objesaun. Importante labele redús espíritu liberalizasaun. Espíritu merkadu livre Telecom, atu saida, ida-ne'e ha'u hanoin. Entaun, kompañia haat ne'e daudaun ne'e la iha ona direitu hanesan na'in ba. Kompañia haat ne'ebé mak Eto sai ona ba asionista. Automatikamente, se enkuantu prosesu sira ba, agora sira halo be prosesu etapa oin mai, ha'u hanoin, Eto bele iha ne'ebá, nia iha be saida direitu be atu kontrola iha ne'ebá. Depois maka nia halo planu hanusá, depois nia planu ne'e mak importante atu bele submete ita haree took. Planu atu be hanesan Indonézia pemulihan. Atu bele hadi'a fali be Timor Telecom jestór ne'e hanusá, depois ita 1 to'o 5 anos hanusá, depois ita haree hamutuk. Artinya, prosesu akizisaun ne'e, buat ida la'o normal. Ne'e nia halai liu ba iha razaun komersiál entre sira ho sira, ne'e sira mak hatene. Agora, ANC nia papél mak hanesan atu regula setór ida-ne'e ne'e, livre ba ita halo livre, merkadu livre ne'e, berlaku saida atu bele sira aplika buat ne'ebé maka ajustu ba sira, ba operadór sira hotu-hotu. Ida-ne'e mak. Prezidente, hanesan ohin dehan, akizisaun ne'ebé ita-boot sira aprova ne'e karik tanba antes ne'e, Eto mós iha proposta ka pedidu mai ita-boot sira, maka ita-boot sira aprova. Husi persentajen 57.6 ne'e, kalkula ba osan mais ou menus hira maka Eto uza hodi sosa asaun ne'ebé kompañia haat seluk fa'an ba Eto ne'e. No daudaun ne'e falta kompañia, no governu, kompañia, mais ou menus kompañia timoroan ka estranjeiru, no governu Timor-Leste ne'ebé daudaun ne'e sei sai na'in ba asaun, asionista mós ba kompañia operadór Timor Telecom ne'e. Ha'u be osan ne'e ha'u hanoin, di'ak liu imi husu ba iha be Eto, Eto ne'e rasik. Mas hatete dehan katak iha ne'ebá, asaun 57.0 ne'e, nia atu akumula kan osan hira. Kontratu iha ne'ebá, mas dala ruma ha'u la iha be saida atu bele saida. Mas ha'u fó ezemplu contoh. Fó ezemplu hanesan governu nian, iha ne'ebá depois de Eto, entaun segundu lugár mak sei iha hanesan be saham iha ne'ebá ne'e, ne'e Estadu. Estadu Timor iha 20.59. Ne'e, kuandu be ita fó karik, ema dehan 90.586 ações, 96 ações. Ne'e korresponde ho 20.59%. Agora, ida be 90.586 ne'e, ações ne'e, ne'e la'ós osan, ne'e nia fa'an ne'e per be saida ka. Ida-ne'e ne'e ha'u hanoin se kuandu buat ne'e nia saida ne'e la klaru, nia hatete hanoin la osan ne'e hira, ne'e la osan, nia fó de'it dehan katak 90.586 ações. Ações ne'e mungkin nia sura hanesan per, hanesan buat ida karik ita dehan per lembar ka, saida nia sosa buat ne'e hanesan ne'e. Ida de'it ba, ne'e ba ninia ne'e 90.000. 90.000 ou 566. Agora, kona ikus liu, segundu, se iha ne'e maka depois ida ba iha ne'ebá operadór Bodatel. Ne'e ninia base ne'e iha be Macau. Ne'e kuaze be 68.565 asoens, ne'e korresponde ho be 16,86%. Agora, korresponde ida osan ba iha ne'e ne'e hira, depois ita haree tiha ne'ebá. Agora, yang jelas, iha be Eto nian ne'e pasti iha ne'ebá. Ha'u bele hatete nia kuaze hola antara be 15 milhões ne'e. Ida-ne'e, ne'e ha'u-nia predisaun. Mas bele loos, mas ne'e, se husu liu, sira hatene. Ha'u-nia ne'e, kontratu ne'e mensiona klaru iha ne'ebá. Ha'u-nia ne'e hatene. Além de governu, no mós kompañia Portugal ida, karik iha mós timoroan pesoál emprezáriu balun mós sei sai mós hanesan asionista iha kompañia Timor, hanesan Júlio Alvaro? Iha ne'ebá sei eziste ne'e maka señór Júlio Alvaro. Nia 19.556 asoens. Ne'e korresponde ho 4,49%. Ne'e sei iha, ada timoroan, iha timoroan ida maka nia be saham ne'e sei iha 4,49. Ne'e 4,49%. Ne'e, nia be korresponde ho be saida, 19.757 be asoens. Ne'e ha'u dehan úniku nia de'it ona. Agora ne'ebé ita bele hatete dehan katak iha ne'ebá ne'e maioria kuaze 80, 90% ne'e. Ida. 80, 90% ne'e timoroan hotu ona. Agora ita buka mekanizmu hanesan maka ne'e timoroan dezenvolve sektór ne'e atu di'ak liután. Tanba iha ne'ebé ita hotu hatene katak sektór de telekomunikasaun sektór vitál ba nasaun, nasaun ida. Tanba ne'e ha'u espera ho be prosesu akizisaun ne'e ita haree iha parte balu di'ak hanesan timoroan ita iha be kontrolu másimu iha ita-nia saida ne'e. Prezidente, relasiona ho prosesu akizisaun no desizaun ne'ebé iha ne'e, karik la kria monopóliu ka dominasaun merkadu ne'ebé saudavel, liu ba kompetisaun kompañia operadór Timor Telecom ne'e? Ita-nia rejime ba sektór ita uza rejime be ema dehan liberalizasaun, kompetisaun. Nakloke ba hanesan ne'e maibé merkadu ida livre, merkadu ida ne'ebé maka saudavel. Tanba ne'e maka espera katak iha asuntu ida importante ida ne'ebé maka katak sira tenke ser mantein ida-ne'e, espíritu ida-ne'e sira jaga nafatin. Tanba ne'e maka ita espera katak iha pergunta pertinente ne'ebé mak ita hatete fó Nilton, Eto mós hatete katak make sure bahwa iha Nilton mós la iha tan iha be asaun, saham balu iha hotu-hotu be operadór seluk. Tanba ne'e maka ita daudaun klaru nia dehan la iha duni, la iha duni. Entaun, kuandu iha asaun iha operadór ida de'it, tenke ida de'it, labele iha operadór sira seluk. Tenke ser ida de'it, labele, ita anti monopóliu. Monopóliu, tanba ita liberalizasaun, entaun ita fó be merkadu livre, mas espera katak tuir regra ne'ebé mak iha, atu ita espera katak dezenvolve sektór ne'e la'o di'ak. Ho be ambiente ida ne'ebé saudavel liu, ema hotu-hotu gosta. Depende ema hakarak hili saida de'it, por ezemplu, iha buat barak mak sira sei liga nafatin autoridade, haree ba spektrum, haree ba iha direitu, hanesan ita para fahe ba sira, hanesan ida-ne'e, ita ANC atu aloka saida de'it ba iha be operadór sira tuir regra ne'ebé mak iha. Por ezemplu, sira atu uza tan spektrum balu, iha spektrum balu ne'ebé mak sai pakote ba sira, ne'e desde ke ita komesa hahú liberalizasaun 2012, ne'e governu fó tiha ona sira asuntu spektrum balu ne'ebé mak ida 1800 megabits, hira mak 2600, 9000, iha hira iha ne'ebá, fó iha ne'ebá ne'e, ne'e grant to'o iha 2027, jullu 2027 ne'e, durante 15 tahun ne'e, 15 anos ne'e, governu fó grant, tanba ita komesa implementa sei rejime be liberalizasaun. Ne'e tanba saida, tanba ida-ne'ebá envolve investimentu maiór. Ita espera katak fó sira livre atu bele sira dezenvolvimentu dada to'o iha fatin ne'ebé maka remote. Ida-ne'e mak ita-nia esperansa. Mas agora, ida-ne'ebá hotu ona, 2027 ne'e sira komesa ona atu bele selu. Prosesu ne'e hahú hela. Ita, entaun se enkuantu ida-ne'e ita halo, ita aloka ba sira, kuaze se alokasaun frekuénsia ba operadór ne'e, ema ne'e labele liu husi 35%. husi 63. Ne'ebé kuaze hetan iha ne'ebá sei tama iha regra ne'e. Ne'ebé kuandu sira tau liu iha ne'ebá, ita atu fó sira, ita tuir regra ne'ebé iha. For ezemplu, sira hakarak usu tan frekuénsia balu ida-ne'e, espectro ida-ne'e. Entaun ita simu tiha sira, ita notifika ba sira hotu dehan katak iha ema balu atu uza ne'e. Se sira mós iha be interese ema hatama, entaun ita tama prosesu ne'e, tama prosesu segundu. Prosesu segundu, depois ita haree took iha posibilidade. To'o ikus bele tama to'o lelang. Sé mak iha saida, sé mak iha saida, mas ita mós la, sei la bá to'o iha ne'ebá, se ita haree tanba dala ruma iha be espectro barak mós ita hatene muito bem, kuaze be 1000 aparatus ne'e uza mak barak ne'e iha be, sira na'in-tolu uza kuaze atu hanesan, depois iha be 2600 megahertz ne'e kuaze Telemor, 1000 la pas saida ne'e, ne'ebé antara ne'e ita haree tiha ne'e, sei di'ak hela tanba ita-nia sei be saida. Antes husi ANC aprova akizisaun husi Eto ne'e, karik depois de ita-boot sira estuda dokumentus hotu, iha buat ruma ne'ebé ANC impoin ba Eto atu kumpre bainhira sai mós na'in ba ka asionista ba kompañia Timor Telecom? Ida-ne'e iha kondisaun ida-ne'e ita hatete katak prosesu akizisaun, prosesu komersiál ne'ebá de'it nia haree, mas ita iha obrigasaun ida maka nia sei halo be, ha'u-nia Eto sei halo estudu master, sira estudu ida ke kle'an, nia sei orsida de'it hotu nia sei halo audit internál iha ne'ebá, depois nia sei trasa planu ida ke di'ak, duké nia iha planu ida ke di'ak, ba 3 anos, ba 1 to'o 5 anos, saida mak nia atu halo, depois hatama ita haree, di'ak. Importante, buat ne'ebé maka direitu ne'ebé mak Eto hetan, mós hanesan sira seluk hotu. Ita sei akumula di'ak ba dezenvolve setór ida-ne'e. Mudansa asionista ne'e la influénsia ba lisensa ka prosesu operasaun? Tau ne'e lae. Prosesu operasaun la'o normál, tanba prosesu ne'e muda iha se jestaun ne'e, prosesu jestaun ne'e, kepemilikan ne'e, buat ida ke agora ema dehan ownership, ne'ebé maka sebenarnya uluk hanesan Oi maka 57, agora 57 ne'e ba iha be Eto. Entaun Eto iha másimu, iha ne'ebá ne'e, iha asionista sira-ne'e, sira biasa halo reuniaun fulan-fulan, asionista be Asembleia Jerál. Asembleia Jerál ne'e sé ne'ebé, sé mak iha asaun iha ne'ebá ne'e, sira halo kada fulan ou kada fulan tolu sira halo, sira share, halo nu'usá mak haree no ten, inklui envolve governu nian, governu ne'e ha'u haree hanesan parte téknika ne'e reprezenta Ministériu Transporte, ha'u la hatene sé mak iha ne'ebá, depois Ministériu Finansas mós reprezenta iha ne'ebá. Atu tuir progresu ne'ebé mak la'o, saida maka akontese ba operadór ne'e, sira hatene muito bem. Entaun sira hatene dehan katak buat to'o iha ne'ebá ne'e, nia hetan saida ne'e, sira hatene. Sira iha dadus kompletu, ha'u fiar katak ida ne'ebá, sira iha informasaun klaru. Agora, ne'e quer dizer que maioria ne'ebá nia iha be direitu kontrolu tomak iha ne'ebá. Tanba nia mak paling boot. Tuir fali mak governu. Depois, ikus liu mak Bodatel. Bodatel ne'e ha'u-nia iha be Makau ne'ebá. Ha'u la hatene sé saida, mas ita saida nia. Yang jelas Bodatel ne'e. Entaun, ne'e be Bodatel Operator Holding. Ne'e ya. Oinsá ANC nia akompañamentu kona-ba prosesu operasaun Timor Telecom nia durante ne'e, to'o oras ne'e, mas to'o 2026 ne'e? Ha'u hanoin be, ita hatene muito bem, hahú 2002, 2000 hira mai ne'e, úniku ida, ita uza rejime monopóliu. Operadór ida de'it Timor Telecom, kuaze buat hotu-hotu mak liga ba asaun telekomunikasaun, só úniku ida ne'ebé mak halo só Timor Telecom. Agora iha 2012, governu be aplika buat liberaliza tiha setór ne'e. Entaun ita hetan tan operadór tolu. Operadór rua tama tan, ida maka Telkomcel, agora ida mak Telemor. Ita hatene muito bem, Telkomcel ne'e state owned, Indonézia. Agora Telemor mós hatene hanesan ne'e, kompañia boot ida ke ne'ebé maka sai de'it ba. Agora, ho tama iha prosesu ne'e iha ambiente ida sira tama araska uitoan iha kompetisaun. Entaun iha ne'ebá ita haree be saida, ema sira redús uitoan, hanesan ema sira uza, uzuáriu sira husi ne'e ne'e kuaze menus, mas sira iha mantein nafatin iha saida. Agora, operasaun, impaktu desde prezensa operadór impaktu ne'e iha. Ne'ebé mak durante sira-nia, sira-nia ema dehan be. Tanba kada fulan tolu-tolu, operadór sira halo relatóriu mai ANC. Depois de fulan tolu ne'e ita hatene progresu ne'ebé akontese ne'ebá, saida maka presiza autoridade atu bele ajuda sira, atu bele sira bele avansa sira-nia be planu balu ne'ebé maka importante, ne'ebé mak presiza ANC bele saida ne'e. Agora, depois tinan ida, kala fulan tolu sira hatama sira-nia progresu, tinan ida sira hatama sira-nia relatóriu finanseiru ne'e, ne'e kuaze ita hatene muito bem, tinan ida ne'e sira-nia lukru ne'e hira ita hatene. Ne'ebé uluk kuandu sira hetan mak redús, ne'e. Hanesan uluk sira bele tantu 50 milhões, tinan agora kan tun to'o 20, 22. Kada tinan. Kada tinan sira hetan. Oke. Durante avaliasaun, tinan barak ona ANC dala ruma halo avaliasaun ba kompañia operadór tolu, inklui mós Timor Telecom. Saida maka ANC sempre nota no fó hanoin ba telekomunikasaun sira-ne'e atu hadi'a? Importante ba telekomunikasaun, uluk kuandu ita haree ema hotu-hotu preokupa ho buat ida be ligasaun internasionál. Ita hatene muito bem, ligasaun internasionál uluk ita mai fatin ida de'it husi Indonézia. Ne'ebé mak balu liuhusi microondas, balu liu satelit, balu liuhusi be. Depois, saida ita hahú kona-ba cross border ne'e, uza fibra. Agora ida-ne'e di'ak tanba governu mós investe ona submarine cable. Agora ita hatene tama ona operasaun, agora sira teste hela. Operadór tolu mós hetan teste ona. Ne'ebé ha'u hanoin, preokupasaun ne'ebé maka durante ne'e sira hetan liuliu ba operadór sira, ita governu iha ona fó solusaun ba sira. Agora hanusa maka ita-nia CTL ne'e, CTL ne'e wholesale. Route ida be ne'ebé mak durante internasionál ema hotu-hotu preokupa ne'e, tanba internet lentu, saida hotu, atu ho prezensa kabu submarinu ita espera katak ita bele fó opsaun, saida, preokupasaun sira-ne'e ne'e, ita la imediate rezolve, mas ita rezolve neineik-neineik, ita espera katak ho be prezensa ida kabu ne'e, bele mós fasilita ba iha be operadór sira atu halo sira-nia dezenvolve di'ak liután. Ida-ne'e mak. Prezidente, ko'alia kona-ba prezensa kabu submarinu ka fiber optic ne'e, daudaun ne'e ita akompaña, tama iha prosesu teste. Mas ANC nia papél iha regulasaun no monitorizasaun ba projetu kabu submarinu ne'e rasik oinsá? Ha'u hanoin ANC mós envolve iha be ema dehan interministerial, ekipa interministerial, ekipa téknika, ne'e, iha ne'e atu akompaña prosesu ne'e la'o. Entaun iha ne'ebá, ita mós hahú be prosesu ne'e ekipa hanesan ekipa téknika, hahú prosesu husi inísiu to'o hotu. Agora to'o hotu ona, agora ANC mós la'ós envolve iha ne'ebá hanesan be ANC, mas hanesan ekipa téknika, hanesan komisaun instaladora. Atu bele ajuda hanusa maka CTL, tanba be atu jere be kabu submarinu ne'e governu aprova, saida tiha ona, kria tiha ona kompañia foun ida naran Kabu Timor-Leste, CTL EP. Agora CTL EP ne'e dehan saida, atu governu la tun diretamente atu bele kaer buat ne'e, mas kria kompañia ba, atu bele hanusa, bele, tanba ne'e, tanba saida, tanba governu hatene nia aplika buat ida espíritu liberalizasaun ne'e. Se governu kaer hotu labele, entaun kria kompañia atu jere. Ne'e mak CTL EP, ita espera katak CTL EP ne'e, tempu badak ne'e bele la'o ona. Mas prosesu kabu submarinu ne'e la'o ona, tanba ita fó ona be konektividade DNI, mak primeiru, ne'ebé oferese ligasaun ba iha ajénsia governu hotu-hotu. Depois, iha 27 horibainhira ita fó tan ba iha be operadór tolu ne'e, Telecom, Telkomcel, Telemor. Ita espera katak marsu hahú saida ne'e, ita sira bele haree took. Depois de sira try ne'e, sira kapasidade hira maka sira atu bele sosa husi be governu. Prezidente nia haree, oinsá ANC haree futuru merkadu telekomunikasaun Timor-Leste hafoin akizisaun no operasaun ba kabu submarinu ne'e? Iha setór telekomunikasaun ne'e mak haree. Depois de operadór sira dala ruma ha'u hasoru sira. Operadór sira agora sira haree ne'e sira dehan ne'e. Sektór ne'e sira la'ós haree de'it be pengguna, uzuáriu ne'e la'ós Timor de'it. La'ós populasaun 1.5. Sira haree mós hanesan agora haree hotu ba iha ASEAN. Ne'ebé progresu ida-ne'e ne'e, sektór ne'e nia vitál halimar. Tanba ne'e maka ita espera ANC ha'u hanoin atu jere ida-ne'e kontrola prosesu be kompetisaun ne'e di'ak. Espera katak merkadu ita-nian ne'e saudavel nafatin, ema hotu-hotu kontente. Importante mós hanusá la'ós ita iha be kapitál de'it. Mas hanusá maka liña ne'e bele to'o ona mós to'o iha be área remote sira. Ita-nia komunidade sira dala ruma, mas ha'u haree iha rede barak mak to'o, ha'u dala ruma to'o be fim de semana la'o. Ba, iha operadór balu nia rede ne'e di'ak la halimar, di'ak la halimar. To'o iha área remota sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ba oin ho prezensa submarinu, ho ita-nia timoroan maka kontrola másimu ne'e, ita espera katak ho interese nasionál, ita bele dezenvolve setór ne'e di'ak liután. Karik ANC iha planu atu revee lei ruma, ka regulamentu ruma hodi adapta ba dezenvolvimentu teknolojia sira, liuliu ba liga ho telekomunikasaun. Ha'u hanoin esforsu ida-ne'e la'o, kuandu be ha'u tama iha ne'e primeira vez, asuntu ida ne'ebé mak ita halo ne'e, ita halo alterasaun ba Lei 15/2012. Tanba dekretu-lei ida-ne'e ke estabelese kuaze 10 anos, atu 15 anos ona. Entaun lei ne'e ne'e mós labele ita aplika ba iha teknolojia foun sira ne'ebé. Ha'u fó ezemplu hanesan Starlink. Tanba ne'e maka ita esforsu iha ne'ebá, hetan ona Konsellu Ministru, proposta ne'ebá, ita ba Konsellu Ministru aprova ona alterasaun ba 31/2024. Ne'e fó iha ne'ebá atu bele ita halo espesifikasaun lisensa, iha lisensa jerál, individuál, lisensa be saida ne'e. Ne'e mak iha ne'ebá mós ita muda buat barak. Ita mós esforsu nafatin, iha buat balu iha ne'ebá mak ita haree ona tanba teknolojia ita hatene muda, muda kuaze ona. Ita-nia esperansa katak dekretu-lei ne'ebé mak ita iha ne'e, ne'e aliña mós ho be, bele be regula mós ta, saida? Teknolojia ne'e foun sira-ne'e ne'e. Ne'e ita esforsu ba ne'e. Ha'u hanoin iha mós tama ona atu bele iha pakote ida atu hanusá mak ita hanoin bele haree, fó ba haree, iha balu ne'ebé maka, fó ezemplu, uluk, iha ne'e mak iha negosiasaun uluk, ANC ne'e, nia kobre mós postais, postál ne'e. Agora depois de ANC, postais sai tan, mas agora ninia be dezenvolve ba oin ne'e, buat ne'e rua ne'e hanesan. Tenke ser tama fali. Ne'e mak ita esforsu hela, ha'u hanoin iha ne'e buat barak mak ita haree hamutuk ne'e, ha'u hanoin sei koordena ho ministériu, tanba kualkér desizaun ita-nia ANC ne'e ke tutela. Iha oseanu ministériu ita halo koordenasaun di'ak atu nune'e, buat ne'ebé mak ita konsege bele halo, ita bele muda, atu bele haree ho be dezenvolve ne'ebé mak ita hasoru. Setór, dezafiu prinsipál saida maka ANC hasoru bainhira halo supervizaun ba operasaun kompañia operadór Timor Telecom, no kompañia rua seluk ne'ebé daudaun ne'e la'o iha ita-nia rain? Ne'e la'ós dezafiu, mas dala ruma de'it ita haree ita hasoru enfrenta buat barak, mas ita mós hatene katak iha Timor ne'e setór balu mós mais importante liu. Entaun ita haree ho situasaun ida-ne'e, ita uza rekursu ne'ebé mak iha ho másimu. Ha'u fó ezemplu. Atividade ida ne'ebé maka krusiál ba ANC ne'e, nia tenke la'o ba fatin-fatin. Liuliu imi hatene dehan katak tore ne'e, iha ne'e foho tutun hotu. Dala ruma ita hetan difikuldade ho be dehan la iha transportasi, mas ida-ne'e la'ós dezafiu, la'ós dezafiu ba iha be ANC. Impede ita-nia servisu. La impede ne'e, ita tenta ho rekursu ne'ebé ita halo koordenasaun di'ak, dala ruma iha ministériu mós iha kareta balu ami bele uza. Tanba ida-ne'e maka esperansa katak ho dezafiu ne'e la'ós sai obstákulu ba ita atu bele avansa ba oin. Ita espera katak ho prezensa kabu, ho saida, ita sai membru ASEAN, ha'u hanoin dezenvolvimentu ne'e sai fatór importante. Agora governu tama ona ho diskusaun ida be prepara polítika sibernétika. Tanba se ita tama era ida agora ne'e, era ida mais importante ne'e, ema hotu-hotu preokupasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ita sériu ba ne'ebá, ha'u hanoin Primeiru-Ministru mós halo ona ekipa interministeriál, lidera husi be prezidente be Konsellu Ministru, depois ANC mós tama iha ne'ebá. Ita espera katak teknolojia foun mós hodi mós ema dehan be ataka foun. Tanba ne'e maka estrada ita-nia semakin boot, kareta mós tama barak, ita presiza proteje ita-nia an. Tanba ne'e mak governu iha ona, te iha ona hanoin atu halo nu'usá kria polítika sibernétika ida seluk, depois implementa, ita atu implementa ba oin. Prezidente, ikus liu ita-boot nia mensajen, primeiru ba kompañia Eto LDA, hanesan mós asionista, ho nia saham ka asaun 57,6%, no mensajen ita-boot nia ba kompañia operadór tolu ne'e bele halo sira-nia operasaun ne'e bele fó atendimentu di'ak liu ba ita-nia sidadaun, liuliu ba kliente sira. Atu prosesu akizisaun ne'e prosesu ida ketak ida. Prosesu ne'ebé haree liu iha business to business. Ne'e ida liga liu ba iha be sé mak kontrola asaun sira-ne'e. Mas ne'e la afeta ba operasaun normál loroloron iha telekomunikasaun ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ha'u fiar katak Telkom na'in-rua, Telkom na'in-tolu sira ne'ebé eziste daudaun servisu nafatin. Liuliu sira Timor Telecom, ne'ebé mak ho akizisaun ne'e balu hakodak uitoan, mas ha'u espera katak buat hotu sei la'o di'ak. Kontinuasaun operasaun sei la'o di'ak nafatin, depois ANC preparadu atu fó asisténsia, atu bele garante katak setór ida-ne'e la'o di'ak, ema hotu-hotu iha be iha ambiente ida saudavel, merkadu ne'ebé di'ak, mós ita espera katak dezenvolvimentu ho envolvimentu Eto ne'e atu bele fó hanesan raan segar ida ba iha be kompañia atu bele dezenvolve sira di'ak liután. Dala ida tan, obrigadu barak ba Prezidente ANC, Señór Flávio Cardoso Neves. Ne'ebé bele prezensa programa entrevista eskluziva ho tópiku ne'ebé interesante tebes ba edisaun ohin nian. Obrigadu, obrigadu ba imi. I mós obrigadu mós ba Tatoli, bele hato'o mensajen ba públiku atu bele hatene di'ak liután. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasaun, Señór Flávio Cardoso Neves, relasiona ho prosesu akizisaun kompañia Eto LDA, ho asaun, ba sosa asaun husi kompañia Timor Telecom iha Timor-Leste. Ita espera katak ho asaun ne'ebé investe husi timoroan ne'e sei kontribui ba dezenvolvimentu setór komunikasaun di'ak liután iha Timor-Leste, hodi fó atendimentu ba ita-nia sidadaun ka timoroan sira. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.